Loideáin cinnte bheith páirteach an nuachán trail track le bhliain seo. Beidh tú mar chuid lárnach go Éireann spríúil agus ní hamháin sin beidh tú cáirú le obair Oxfam in neascrúd na Hafrica sa lár agus san Eirthir agus iad a gcuireadh síol níosóir dhéanamh na bliana in sin. Mar sin fígí páirteach caigí súlair Síp Idirlíne sin Oxfam Ireland stad org.